Yu pikin de na nowtu. Kon yepi wi. Sonten, sonten yu pikin abi tranga ede. Mama, kon yepi unu. Anga ala sakafasi, a so wi e kari yu kon. Fu kon puru yu pikin. Bikasi yu na mama kaba. A so wi e aksi mama fu kon yepi unu. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Na baka goro mi dede, pikin e suku mi. Nanga saka den pikin e kari mi. Nanga dyendye den pikin e suku mi. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye. Baka goro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye lo. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Nanga saka, nanga dyendye den pikin e suku mi. Na baka goro mi dede, pikin e kari mi. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Den no si goro mama. Pikin e krei nowtu, den no si goro mama. Ma yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Mama kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Ya yu sa kon now so, pikin e seni kari yu, wi de nyan faro. Pikin no saro, den nyanyan fanya. Ai sa de na baka den wati un dundu, a den luku bere diri. Pikin no saro, den Goeiedag, goeiedag, goeiemorgen, goedenavond, goeiemiddag. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de na lontu, èn mi e bari odi gi den bigi sama fu unu san de na lontu nanga ala lespeki fasi te na sabana. Mi e bari odi fu kon ini a program A Konfo na wi sani. Mensen, ik ben niemand anders dan Guido Vian, obiaman Guido Vian, Kantasi obia, en nen na Titi. En na fu ala sei. Ala sei, a no soso fu wan sei. Ala sei a de. En a lobi ala libisama, ala konfo, ala yorka lobi anga ala lespeki nanga sakafasi. Mensen, vandaag is zondag. Sortu dei na tide baka, yongu? Mi no sabi sortu dei na tide baka, yongu. Mi no sabi eigenlijk wat de dag is vandaag. Kon mi luku snel na mi telefoon. Tide na sonde, maar wat sonde? Tide na 5 oktober 2025, mensen. Soso lobi, soso lobi, mensen. Fa u de, fa u de, fa u de, u de. Lespeki, lespeki na mama fu obia. Mi e gi un alamala lespeki. Soso lobi, soso switi, mensen. Kon bari den sma dape na Sranan kondre wan bigi odi, masi Peru dape na kilometer 38 met Rolino Fiat, mi e bari un dape, èn mi e bari ala sma na Sranan kondre bigi odi dape na Para, Nickerie, Saramacca, Boven, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje. Èn ala den presi san mi no kari dape na Sranan kondre, fu Latu pasi, Luangu pasi, Abrahamsegel, Winti, Waili, Kweikluis, Vredeshoop, Ebika, Pontbuiten, Pontbuiten, ala sma dape abra broki. Lespeki, lespeki, en ik groet iedereen daar in binnenstad Paramaribo, na Paramaribo, ala sma dape, Oud, Zuid, West. Un alamala mi e bari wan bigi odi tide tapu a dei disi, tapu a sonde baka, na disi a sonde, ma na sonde neti, mensen. En ik groet iedereen daar zo in Frans-Guyana. Lobi, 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 anga lespeki fasi. En ik groet iedereen hier zo in Amerika, te na New Jersey, York, anga yu e kari Yorku toch. Yorku, nanga te na Miami, ala den sma dape, en heel Amerika groet ik. En ik groet iedereen daar zo in Nederland ook. Dape na Zwolle, Hilversum, Lelystad, Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Utrecht. En ala den presi san mi no kari, Bemre dape, mi e bari wan bigi odi tide ini a program A Konfo na wi sani. En ik groet iedereen daar zo in België, Holland of fa, ala sma dape, lespeki fasi in België. En iedereen daar zo in Frankrijk. Odi, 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 lespeki nanga sakafasi. Mensen, tide wi o taki abra, pardon, wantu sani san e psa sonten sonten, anga wantu brada nanga sisa, pe den ini den sribi, den krei, den feti, den lon. Ala so sani e psa, èn tide wi o taki abra a sani disi tide anga lespeki nanga sakafasi. Mensen, boi, tori e taki so leisi yara. Ma ya luku, mensen. San mi wani taigi unu, bribi na yusrefi, lobi yusrefi, èn brasa yusrefi. Èn ini ala dei, ini ala momenti, dei of neti, te yu de, meki zeker taki, arki no brada, meki zeker taki san yu e yere tide, san yu e yere tamara, san yu e yere tra tamara, altijd wegi go èn wegi kon, den man taki. Dati wani taki, teki san yu e yere èn teki san yu si èn kruderi nanga den bigi sama. Èn a sani san yu mus abi tu, brada anga sisa, yu musu abi a lobi ini yu. Yu mus, winsi no wan sma no lobi yu tapu a grontapu, yu mus lobi yusrefi. Omdat san ede, te yu e teri yusrefi, te yu e lobi yusrefi, te yu e gafa, luku, te yu e gafa abra yusrefi, a no taki yu e stel yu aan, no, no. Ma yu mag stel yu aan, omdat san ede, na yu. Yu mus tan, yu musu luku leki libisama toch, brada sisa. Yu mus gafa gi yusrefi. Yu sabi toch, yu mus gafa, yu no, efu yu no, suma o gafa gi yu? Suma o taigi yu dati yu moi? Want luku no, sma e kan waka kon e taki, je bent mooi hoor, of je bent dit, je bent dat. Ma ini den ati den mening of dati den taki, hey, je bent een goede persoon, ik meen het met je. No, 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 no. Yu mus taigi yusrefi den sani dati. Èn ini a sani tu, yu mus bribi tapu yusrefi. Èn lespeki yusrefi. A no trobi pe yu e go of pe yu de. Èn yu mus lespeki fanafu pikin te bigi. Want un abi a sani disi altijd ini un ede toch, brada sisa. A no te yu abi wan leeftijd, dan of yu owru moro wan trawan, of je bent de oudste in een familie. Want dati e psa furu toch. Te den oudste, te den wan san kon fu na eerste, na en na oudste fu a famiri, of hii en na a hei, of na en na oudste fu a famiri. Dan altijd den prakseri dati den na baka mma na den, of baka p'pa na den. No, a no e go so. Want kande yu e de pikin, èn a moro pikin wan e de bigi moro du fu yu. Yu sabi toch, zo gezegd taki yu no e si, ma a pikin wan e si. A pikin wan e yere, bikasi a abi konfo ini en oso, san e sori en furu, e sori en ala sani sonten sonten san a musu si. Èn daarom toch, brada sisa, a lespeki mus de èn a lespeki mus mopo fu yu. Winsi libisma no e lespeki, no span. Ma yu mus sori libisama taki yu abi lespeki. Èn fa yu e du dati, brada nanga sisa? Na de gewoon. Tyari yusrefi gewoon. Yu e kon na wan presi, gi odi gi ala sma. A no trobi omeni moni yu abi. Yu kan abi mini, mini, miljoen, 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 miljard, miljard, miljard. Maar yu mus sabi wan sani, a miljard no kan tapu yu taki a buba no e gwe. Want yu si furu, furu sma san abi omeni miljarden. Toch den e gwe, toch a buba e gwe. Te now tide yu e si wan lo fu den e teki wan lo dresi fu tan moro langa libi. Ma den no sabi, ala sani san yu e du is waardeloos, omdat wi libisma, un alamala abi wan buku, un alamala abi wan pasi san wi e waka. A no trobi sortu pasi yu abi, a no trobi sortu buku yu abi, un alamala, èn no wan fu un buku na hetzelfde. Want yu sabi sonten, sonten yu e miti wan sma, dan yu e taki, ei, ma nanga a sma disi a denki fu un de na sem. Sonten, sonten a e kon tapu a sem sani, sonten te yu e denki, ma yu nanga a sma dati no e waka a pasi dati. Yu nanga a sma no e waka a sem pasi. Ma kande taki sonten, sonten, èn a e kon tu taki sonten, sonten konfo. Èn daarom a sani toch, brada sisa, un mus sabi a sani disi, konfo. Wi leki libisma e meki spotu. Toch? Omdat konfo, te wi e taki, èn te wi e si, te wi e yere, na san a konfo wani meki yu si, meki yu yere, meki yu taki. Ma wan sani mus de tu toch. Taki un mus sabi a sani disi taki unu na, wi abi ten. Èn un mus go, te wi e go na wan presi, a e teki ten. Ma konfo, a no abi a sani dati, konfo na direct, bam. Direct, bam, fosi yu denki, yu kan de na Holland, dan fosi yu pingi ai, yu teri te nanga 1, a konfo de te na Sranan kba. Èn a konfo de te na Sranan, e tyari a boskopu kon direct kba, bam, luku, ei, luku so, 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 san nownow de na Sranan. Ma fu yu go go na Sranan, o teki kande wan heri dei, ma konfo e de binnen een seconde. Èn daarom, un leki libisma, un no meki fowtu nanga te yu kon tapu konfo. Want sonten, sonten a de son leisi taki wi libisma, wi e si konfo leki wi e meki spotu nanga den. Wi e kori den. Èn dan sonten wi e taki konfo e kori unu, no. Sonten konfo e prei, konfo e luku, konfo e luku yu reactie, fa yu o reageer, èn luku fa yu e denki tu. Yu ferstan? Èn dati na wan sani san e psa ini wi leki libisma, san sonten, sonten e kon taki, son brada nanga sisa e taigi mi taki, o, yu no, fa konfo moeilijk, konfo moeilijk son leisi. Sonten a moeilijk fu ferstan den. Luku, a ferstan wan leti son leisi. Ma sonten, sonten toch, te konfo e tyari boskopu kon, toch, dan kande konfo tyari en ini wan heri tra fasi gi wan moro gemakkelijk fasi, ma yu no man teki en. Dan yu suku fu tyari en ini ala sortu fasi, want son leisi konfo e tyari wan boskopu kon tide so, a e taki, yu e waka go tapu a dan, yu miti tu yorka. Ma den yorka abi betekenis. Ma tamara of baka wan wiki a e kon, ma efu yu no du noti anga a boskopu, go luku san a boskopu betekent. A baka wan wiki a e kon baka, Den e sori baka dri yorka now. Ma den sem sani a e sori, ma na moro na dri now. A yere san yu du, a wortu yorka, dati na a sani pe yu mus luku. Èn dan a kan kon, dan a kan leki, a kan tyari moro sani kon meki man ferstan a boskopu. Ma unu, un kisi wan boskopu, un o luku tumsi dipi ini a boskopu, un o luku wan lo sani. Èn tu san un e du, brada sisa, unu e denki son leisi direct negatief. Èn te yu e denki negatief, a no wan bun sani. Wi alamala e denki negatief, mi e denki negatief son leisi tu. Mi no lei, yu sabi toch. Ma te yu e prakseri negatief, yu mus naki en puru taki no, mi no waka pasi dape. Want efu mi waka so, a san mi o kisi, a san mi e aksi, dati mi o kisi tu. Yu ferstan? Èn daarom toch, brada sisa, un mus sabi a sani disi taki wi leki libisma, te yu de wan nanga yusrefi. Brada, so brada sisa, fa yu e tron wan nanga yusrefi? Yu mus arki yusrefi èn bribi ini yusrefi èn lobi yusrefi. Dati na a belangrijk sani ini a heri sani. Bribi na ini a nana tata èn bribi tapu yu, leki yorka, leki konfo. Omdati dati na a yu houvast. Bribi san yu e si, san yu e yere, èn sonten te yu e taki, yu mus arki dyusu san yu e taki. Want leki fa mi e taki altijd, brada sisa, sonten na yu, sonten a no yu. No, no. Èn daarom taki san un mus du, brada sisa, taki un no meki spotu nanga den sani disi, omdati dati na a futu, a heri sani ini a heri sani ini a heri sani abra konfo. Fosi mi go doro, mi wani fersiteri ala sma san ben abi friyari ini a afgelopen dagen. Den wan san prisiri, èn den wan san de na oso anga den lobiwan, anga a toso san e siki, un kon esi esi baka na un lobiwan, èn den wan san tyari den lobiwan go na saba, mi e kondoleri un alamala anga ala lespeki fasi. Mi abi wan dede, ma na a brada fu mi, kon mi e kari en mi brada, omdati a brada disi Ridwan san go na sabana, en frow lasi en libi, kon luku tide, 7 dei verleden week. Yu ferstan? Èn a ben abi tu boi, wan meisje nanga wan boi, èn mi kari a uma, a no man taki srefi, èn un o tyari en go na, un abi wan sani doro, ma un o tyari a lei go na Santo Domingo, ma un abi wan sani a satra san e kon. Ma in elk geval toch, tide mi teki a sani fu kon, tide na a sani, normalement mi no e kon, ma mi denki kon mi kon, bikasi a wan sari sani tu, ma a ben a naki mi di mi taki a meisje, ma in elk geval mi de tide. Dati na a libi san un e libi alamala. Un e go, un e kon èn un e go. Un e kon anga buba, un e de anga buba, èn dan a buba abi fu go son leisi. Yu ferstan, brada sisa, dati. Tide, brada, un o taki abra san e psa son leisi ini wi tribi. Want sonten, sonten wi leki brada nanga wi leki libisma leki konfo, toch, sani e psa dati un no sabi son leisi. A eerste sani san mi o taki, a lon. A lon san un e lon ini un sribi. Un e lon, sonten un e lon, èn un e lon, èn un e suku presi fu kibri. Sonten un e go ondro oso, sonten un e go ondro tafra. Sonten un e go ondro, fa den e kari en, trapu go lon go kibri. A sani dati toch, brada sisa, na wan, a abi te maken anga furu sani, ma sonten, sonten ala sma san e dren, e lon, san e lon ini den sribi, toch? Want sani e lon baka den. Sonten, efu yu dren toch, brada sisa, kon un taki dyonsu dren, wan dagu e lon baka en, e suku fu beti en. Ma na Karen, a e dren taki wan sneki e lon ini en, lon en baka. Ala den tu dren na lon, ma den ala tu abi verschillende betekenis. Verschillende. Omdat san ede toch, brada sisa, kon mi poti a pisi sani so. A dagu san e lon baka dyonsu toch. San ede a dagu e lon baka dyonsu? Ma dyonsu e si a dagu, dyonsu e frede, a dagu opo en mofo, dyonsu e lon, lon, lon. Ma efu dyonsu snapu, toch, Èn luku san a dagu wani du, efu a dagu wani beti en, of a dagu wani gewoon koni en. Karen na a sem sani tu. A sneki e lon baka Karen, ma Karen e lon, want Karen e frede taki a sneki o beti en. Ma efu Karen snapu, dan un sabi san e psa. Dati wani taki a boskopu dape tu, ala den tu boskopu tu abi wan sani ini en, a lon. Wan na wan dagu, wan na wan dagu, a tra wan na wan sneki. Kon un taki, efu John ben snapu, dan a dagu lon kon, dan a beti John. A boskopu dati, toch, na wan feyanti. A kan de taki, arki bun, brada sisa, taki sonten, sonten wan trobi o kon, èn a trobi, John no wini a tori dati, o lasi. A tra sani kan de tu taki, want na a fasi fa John e tyari a boskopu kon, èn na a fasi fa John e firi tu, a dape a so a boskopu o lusu tu. Oké? Efu John taki, ya, mi e si sani ini a oso fu mi, èn sonten, sonten sani e naki mi, mi e firi skin ati, disi èn dati, dan a kan de taki a wan ogri dape san wan libisama seni gi John. Karen, a sneki, Karen snapu. Dan a sneki snapu, dan a kenki ini wan libisama. Yu ferstan? Dan a libisma now e bigin taki nanga Karen. Abra sanede e lon baka Karen. A boskopu dati de so taki a konfo wani taki Karen luku, opo luku san e psa. Èn suma na en, èn fa a mopo, pe a mopo, èn wan o taigi Karen ala sani. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom a de fara belangrijk taki te yu e dren èn yu e lon, te yu wiki, yu no sabi sanede yu e lon. Yu no sabi san o psa. Èn daarom te yu e go sribi, brada sisa, yu mus sabi altijd go nanga idee taki, want den sani, den boskopu disi, den o kon baka makandra, den o kon, den o kon, den no stop noiti. Solanga wan sani no psa. Solanga yu no miti a sneki of a dagwe face to face. Solanga yu no sabi san o psa, yu no kan taki noti. Yu ferstan? Ma wan obia sama kan taigi yu tru taki luku, na disi, na disi, direct. Ma fu yusrefi, yu no sabi. Solanga obia sama no taigi yu, yu no sabi. Ma efu yu snapu, dan yu sabi taki, ei, na wan ogri of a no wan ogri dape. Èn daarom, brada sisa, un no mus lon ini unsrefi. Snapu, luku san o psa. Omdat sanede sonten, sonten, kon un taki Robi de. Dan wan bigi tigri e lon baka Robi. Robi e lon, brap, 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 brap. Lon, lon, dati e broko sweti. Broko sweti. A tigri no e kisi Robi noiti. Ma Robi e lon. Dape, a pisi dati, a konfo, a tigri na dyaini. A wani kari Robi, kon krutu nanga Robi, kande owni, a wani kon fu kon tron wan nanga Robi. Of a wani kon bari odi. Ma Robi e frede, omdat sanede sonten, sonten, Robi poti ini en ede, konfo, ini en ede, taki no, a tigri disi o nyan mi. Want ala sma sabi te yu go a busi si tigri, tigri o nyan mi tu. Yu sabi taki dati altijd, maar a dati Robi e denki. Èn a no now Robi e kisi a boskopu, e si en altijd. Ma ala leisi a e lon. Ma dei san Robi snapu, dan Robi o si san o psa. Of kande sonten, sonten, a tigri e lon baka Robi. Dan Robi e lon now doro wan oso. Wan broko fosten oso. Èn te a doro dape fesi a oso, dan a si tu ipsiman e wakti en dape. A boskopu dati toch, brada sisa. Na konfo e tyari lobi go na en oso. A oso san e tyari en na a dofo. Èn sonten a dofo ben de bifo, bifo, bifo. Fu wan bigi sama fu lobi ini a bifo. Èn e tyari lobi go sori, sonten, sonten, go luku san de dape. Want den tu bigisma san sidon na doro, na den tu waktiman, kon taki waktiman fu a presi, a no fu a presi, na fu a dofo, a den a tu konfo fu lobi dape tu. A tigri na wan, den tu dape na fesi, na lobi konfo. Èn a meeste san e psa, yu e wiki na boskopu tu. Dan yu e aksi taki, ei, san na a boskopu disi? Daarom, no lon, snapu, dan yu e si san o psa. Dan yu e si san o psa. Èn dan sonten te yu snapu, dan sonten, sonten, a doro opo gi yu, èn dan luku no, dan baika de bifo lobi dren taki a kisi wan sroto. Wan man langa wan sroto ini en dren taki tyeki dyaso. A sroto na fu opo a doro, a fesi doro. Of a baka doro. Wan sonten wi brada nanga sisa, wi e dren, konfo e tyari sroto kon gi unu. A no so? Te konfo e tyari sroto kon gi yu, brada sisa, arki bun. Dati wani taki, a fasi fa yu sidon, a fasi fa yu oso de. Toch? Ala sani, kande a no ala sani sidon, ma yu abi a sroto fanowdu fu lusu ala, fu opo ala den doro. Èn te yu kisi a sroto, dati wani taki, brada sisa, no wan sani no kan tapu yu moro taki san yu wani du, of fara yu wani go, want yu abi a sroto. A sroto toch, arki wan sani bun dya ini a tori disi tu, abi a sroto. A sroto sonten tu a no opo doro. A sroto na sonten, sonten, arki na bun, brada sisa. A sroto dati, sonten wi e prakseri na ala leisi na opo doro, no, a sroto na taki a pasi fu yu opo, yu kan go ini wan presi, yu kan du ini wan sani san yu kan du. Dati wani taki, yu kan go piki wiri, yu kan go wasi srefi. Yu ferstan? Èn ini wan sani san yu wani du, na taki yu mus taki nanga den bigisma fu yu, dan yu o si san o psa. Want a sani de son leisi toch, brada sisa, wi e kisi a sroto. Toch? Ma sonten wi e prakseri na wan doro mus go opo, sonten wi e prakseri na wan moni doro mus go opo, a bun no lai dape, ala so sani dati. No. No, no, no. Srefsrefi. Èn daarom a de moi taki te yu kisi a sroto, teki en gi tangi. Want dan yu sabi taki san de, san yu abi ini anu. Toch? Èn san yu man du, a de na ini yu. Want a konfo kan langa yu a sroto, ma yu no e du noti nanga en. Èn tu, yu no mus taki taki, ma ya, ma mi no sabi san mi du nanga a sroto. Nee. Na mate, daarom a sani de belangrijk toch, brada sisa toch. Arki bun. Yu mus sabi yusrefi. Èn yu mus sabi san yu e si, san yu e yere, èn san yu e smeri. Want dape toch, brada sisa, yu o man sabi o fara èn omeni sani yu kan du yusrefi. Èn sonten, sonten te a bigisma e gi yu a sroto, o arki bun yere. Dan sonten yu o si wantu sma lontu, sonten na yu mma sei, sonten na yu p'pa sei. Dati wani taki, kande wan lei, kande ini a ten, pardon mensen, ini a ten, wan dyugudyugu de ini a famiri. Ma yu na wan san o kon now, o du sani gi a famiri, o taki, kande a no, kande a no wroko yu o wroko. Ma yu o kon dan yu o taigi den fa den mus waka, èn san nanga san den musu du. Want sonten, sonten, yu e yere fa yu na sroto fu a famiri. A sroto fu a famiri daai yu. A no ala, a no, te yu yere a sani dati, brada sisa, yu no mus go denki taki, ai, mi abi a bigi obia, disi, dati, no. A bigi obia san, un no mus prei a sani dati, a sani dati a lawlaw sani. Te wan sma e kon taigi taki a bigi obia daai yu, yu mus libi a sani dati a wan sei. No. Te sama taki a sroto de na yu, no, a kan beteken wan lo sani. Kande sonten sonten na wan krabasi nomo yu mus teki, dan a problema fu a famiri e lusu. Sonten sonten na wan krabasi yu mus teki trowe en tapu wan fu a famiri. Sonten sonten na wan mofo yu abi fu taki. Sonten sonten yu mus de bij aanwezig. Te sani e du. Yu ferstan? Èn dati den e kari a sroto fu a famiri. Yu na a sroto fu a famiri. Wan sonten sonten na a konfo san mus tyari a lusu kon e waka nanga yu. Èn te yu e yere a sani sonten yu mus, sonten yu leki libisma sabi tu taki ei, wakti. Mi e firi so wan sani, son leisi mi e firi taki ei, mi mus go doro, mi mus go na mi tante, mi mus go taigi mi tante wan sani. Of mi mus go na mi p'pa, mi mus go na mi m'ma, mi mus go na mi omu, mi mus go na mi granm'ma. Ma wan sani fu taki. Of mi mus go a pranasi, mi e firi taki mi mus go a pranasi. Ma misrefi no sabi san mi mus go a pranasi go du. Daarom tu, brada sisa, te yu e firi sani fu go a presi, yu mus go. Yu mus go, èn dati te yu doro, dan yu o si, bikasi sonten sonten wi no sabi. Sonten sonten un no man si san konfo e seti gi unu. Want yu, te yu e firi taki ei, mi mus go a pranasi, dan a no zomaar. Èn dan te yu doro, dan yu e si taki ei, yongu, den sma breiti fu si mi. Èn dan yu e yere taki ei, un ben wakti, un ben sabi dati yu bo waka kon. Want baka tamara, baka tu dei, dri dei, wi o abi wan sortu konmakandra. Èn un breiti taki doro, dan yu kan kon tu. A taki san den taki, den kan de densrefi no sabi tu, ma na konfo taki e taki dape. Want a yu mus de dape tu, fu arki san e psa, èn sonten sonten wan sani san yusrefi musu du anga yu bigi sama. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom san mi wani taigi un tu, brada sisa, un no meki spotu te un e kisi boskopu. No. Srefsrefi. Of te un e si sani. Te sonten fu unu, brada nanga sisa, wi e wiki dan un ai e lon watra. Of dan wi e sribi, dan wi e zuchten. Wi e krei. A kan abi wan lo betekenis. A kan abi furu sani. Wan leki fa mi taki, a no wi alamala e waka wan pasi, a no taki te mi e krei, a krei fu mi na wan sari krei, of a krei na wan sama e fon mi. No. Èn a krei fu gili, a no taki gili e sari. A no taki wan sani e fon mi, daarom e krei. No. Na fasi san e pasa ini a dungru nanga gili. A gili wan kan taki a tori, èn te gili taki a tori, dan a obiasama of a sma san sabi boskopu dren, a sa lusu a boskopu. Want sonten sonten te yu e krei ini sribi, na sonten sonten na wan konfo e sari, na wan kabra e sari. Want sani e pasa nanga en asi pe libisma no e lespeki en, pe e go e taki nanga famiri, sori famiri sani san famiri mus du, want famiri abi sani èn den no wani du, èn dan den no e lespeki a asi. Dan den konfo e kon now, e tyari a sari kon. Dan ini a sari, dan krei e kon. Ferstan, brada sisa? Èn sonten sonten a kan tu taki a libisma e si sani san ben pasa bifo bifo nanga famiri. Of sonten sonten kon taki wan kiri fodu de, dan a kiri fodu e sori en asi, luku san den du nanga mi. Èn a kiri fodu e sari, e krei. Taki luku, mi du so furu, mi e aksi a famiri du so omeni yari, ma luku mi sidon ya so e bari krei. Dan a krei, a sari e kon tapu a libisama. Want a so nomo a konfo kan tyari en abra, meki a libisma si taki no, mi de konfo e sari tranga tu. Yu ferstan? Un opo, go du san un musu du. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom, brada sisa, ini ala ten, te yu e sribi of yu wiki, dan yu e soktu, yu e krei. No teki a boskopu taki a wan bere furu sani. No. San yu abi fu du, brada nanga sisa, go sidon taki nanga yusrefi. Wan dape, wan sani no de bun srefsrefi. Nono. Srefsrefi. Omdat san ede, wan konfo noiti o kon tyari so wan sari kon na yu tapu. Efu a no de taki wan sani o psa san yusrefi of a konfo kan tapu en fu no sa. Want te yu e si den sani disi pe konfo e tyari sari kon. Èn sonten, sonten, te yu e si konfo e tyari sari kon, dati wani taki a konfo abi a watra e dropu, e abra a embre. Yu ferstan? Èn sonten, sonten yu kan sribi tu, dan yu si wan bigi uma, wan musu e kon, wan gransama e kon, dan yu luku, dan yu seki ede, dan yu sari, dan yu soktu nomo. A e soktu. Omdat son leisi san e psa toch, brada nanga sisa. Wi sonten, sonten un tranga yesi. Èn altijd mi e taki taki un tranga yesi, omdat sonten, sonten konfo e kon e sori un sani, dan a Aisa now mus kon now ini un boskopu, kon sori un taki, mi pikin, san yu e du? San yu e du? Omeni leisi kisi a boskopu disi, san yu e du, no e opo. Dan a mama e kon, dan e luku yu so, e piri en ai sonten, e luku yu so. Ma a no e taki noti, dan e soktu, dan e waka go, e drai en baka gi yu. Te a sani dati e psa nanga unu toch, brada nanga sisa, no meki spotu. No meki spotu nanga a boskopu dati te wi e si lala lala na Aisa. Sonten na a puku, a uma puku son leisi e kon. No meki spotu. Un no meki no wan, un no drai, un go luku san, èn un go denki san un kisi a fesi san. Èn daarom a sani, altijd yu mus go tyinso, te yu kisi boskopu, go wantu dei, wan wiki of san, wan mun na fesi. Luku san boskopu, sortu boskopu yu kisi. Èn ala leisi mi o taigi wan sani na dyaso, brada sisa. Te un kisi den boskopu disi toch, go sidon. Dan efu a konfo ben sori yu a boskopu disi wantu leisi, wantu dei of wan wiki na fesi, o kon direct ini ede, o naki direct. Of a ben sori yu fu du wan sani, of wan sma wani du yu wan sani, of wan sma taki ini wan sani, o kai, a boskopu o kai ede direct. Of a sani san e pasa o kon na ede taki, ei, wakti, a ini a so mi ben si disi ben du. Dan yu mus sabi taki na a pisi sani san den ben sori yu a fesi, a sani dati yu mus du. Èn san na a bigi sani toch, brada sisa. Te yu kon fende uit san yu mus du, taki nanga den bigisma taki luku, mi opo go tu, un gi mi wantu pasensi, want mi luku mi no abi moni so, mi luku mi no man doro dape so, ma mi o go suku muiti, ma mi o go, ma un gi mi a krakti, un gi mi a koloku, un gi mi a gesontu, dan mi kan opo doro fu go du san mi abi fu du. Èn a bigi sani toch, brada sisa, na yu mus taki. Yu mus meki den bigisma sabi san yu o du. Yu kan denki, a konfo sabi san yu e denki, ma yusrefi mus opo yu mofo èn taki. Yu ferstan? Mensen, even. Èn taki, want dati na belangrijk sani. Na bigi belangrijk sani. Èn sonten, sonten, toch, brada sisa, ini yu boskopu toch, a no trobi san e pasa ini yu boskopu. Yu altijd mus opo yu ai. Bika si wan èn yesi fu si èn yere san e psa, san e taki. Yu ferstan? Omdat dati na a belangrijkste sani san yu wani sabi. Na san a e taki, na san yu e si, na reaksi fu a konfo te a doro. San den du. Èn sonten te wi e dren nanga brada, nanga sisa, nanga omu, nanga tanta, nanga granmama, un luku den boskopu bun. Un luku den fini fini, omdat san ede, brada sisa, na den boskopu na den moro belangrijke boskopu, èn dan yu mus sabi taki dape na konfo fu yu. A e kon sori yu sani, a e kon taigi yu sani. Yu ferstan, brada sisa? Èn a tra sani ini yu boskopu toch, brada sisa, taki konfo e kon feti nanga yu. Sonten, a kon mi no taki kon, sonten libisma e kon feti nanga yu. Son leisi sani san yu no si noiti e kon feti nanga yu ini yu boskopu. Te yu e go a dyesi na ekte, ekte yu e feti. Lala, lala feti yu e feti. Te yu mopo, te yu wiki, yu skin weri. Sonten yu e firi taki yu a skin ati. Brada, den boskopu dati, a no switi boskopu. Want te yu e go, yu e frede, son leisi son sma no wani sribi ini den, no wani go sribi. Want den sabi sodra mi tapu mi ai, na feti den o feti. Feti! Èn sonten den wini, èn sonten den no wini. Dape toch, brada nanga sisa. A feti ini sribi toch, a abi te maken nanga yu. Sonten yu konfo anga, sonten a kan de a kiri fodu. San e kon feti nanga yu. Sonten te a de yusrefi toch, a e feti nanga yu konfo toch. Dati wani taki den konfo wani meki yu tranga, want sonten yu e tyari yusrefi leki swaki. Yu e frede sani es'esi. Yu e frede opo du sani. Want yu e denki taki konfo o bari yu ede. Diti o psa, dati o psa. Dan konfo e kon, dan den e kon feti, prei feti nanga yu. Ma trawan, sonten sonten na san, èn san yu musu du gi wan konfo, sonten a kan de a kiri fodu. Sonten sonten a kiri fodu kan kon, e sori fa sama kiri en. Dan sonten sonten yu e feti, dan yu si sma koti neki puru, koti anu puru, ala so sani yu e si. Kapi na baka, yu baka, ala so sani, naki anga tiki, ala so sani. Yu e kisi den boskopu dati. Dape a kiri fodu e sori san libisma du nanga en. Fa a kon dati sowan fasi a lasi en oso. A e sori ala sani. Sonten sonten sma e si den sani dati leki wan film. Den si en, a e drai leki wan visioen, kon taki ete so, ma mi sabi fa leki wan film yu e si san e psa. A sani dati toch, brada sisa, na wan tranga tranga hebi sani fu wan libisma, fu man sabi sowan sani taki, sodra yu go don sribi, yu e bigin feti. Direct, oorlog, feti, feti yu e feti. Ma sonten sonten na te yu e go na fa sonten sonten yu leki libisma e feti nanga yusrefi. Yu no de wan nanga yusrefi èn dan yu e feti. Èn sonten sonten yu wani du sani san yu no musu du. Yu wani waka wan so pasi san yu no mu waka. Èn dan den konfo e kon sori yu na a pisi sani dati. Èn dati na wan mama sani san wi, brada nanga sisa, no wan fu unu no wani go ini sribi dati wi e feti. Èn dan wi e feti, dan wi e feti ekte ekte, kapu e kapu, ala sani e psa. Brudu e kon fu te verschijn, ala sani. Dape na wan gevaarlijk, gevaarlijk sani pe sonten sonten brada nanga sisa den tan a ini heri neti, sori, den no sribi. Den no sribi. Omdati sonten sonten a kan de son leisi taki libisma seni sani kon tu fu du, fu meki den de leki so, fu meki den kon law, èn meki den denki dati den law. Want fa yu e go sribi direct yu e feti. Ma dan yu no sabi nanga suma yu e feti. Ma yu e si ala so sani, sma e lon na en baka, wan kapu nanga owru, èn te den kisi, yu e drai, yu e feti nanga den. Èn sonten yu a tu, son leisi yu a feifi, son leisi siksi sma, son leisi e feti nanga yu. Ma iniwan ten yu e feti, yu e wini. Dati na wan bun sani, ma a no bun. Omdati san ede, a sani dati no mag psa. Yu no mag feti ini sribi. Dape a e kon te si taki wan problema de dipi ini yu oso, yu skin. San yusrefi mus kon poti na fasi. Èn daarom, a bigi sani san yu mus abi ini yusrefi, na a bribi tapu Nana Tata, èn a bribi ini yusrefi. Èn dape yu o kon man lusu san e pasa nanga yu. Sondro dati yu no man. Èn ala ten te yu e go ini a feti, yu mus taki mi e wini a feti disi. Yu no e dringi taki yu e wini a feti, yu mus taigi yusrefi taki te mi kon ini a krin, mi o wini tu, want mi o go suku san e pasa, sanede mi e feti. No tan feti. Efu yu no sabi, opo go luku san e pasa. Sanede yu e feti ini yusrefi. Go na wan obiasama. Dan yu o sabi trutru san na a feti san yu e feti. San na a lon san yu e lon. Dan sonten sonten yu e frei go a loktu. Yu e opo go a loktu. Sonten sonten kaw e lon na yu baka. Ini sribi. Un alamala sabi sanede, san na kaw. Sanede kaw e lon na yu baka, na te yu nyan a kaw meti. Dan yu e si a kaw e lon na yu baka. Yu kan luku en kon, a kon e luku yu, yu e frede direct. Dati na kaw meti. Dape na wan pisi fu a Kromanti. Yu ferstan? Dape un mus sabi direct taki, te un e si den sani dati, den boskopu dati, yu mus tapu nyan a kaw. Tapu nyan a kaw direct. Dan yu o si, zodra yu tapu nyan a kaw, yu o si a boskopu dati, noiti yu o kisi en moro. Noiti moro. Noiti moro yu no o kisi en. Ma efu yu e tan nyan a kaw, èn yu no e go luku sanede a kaw e lon na yu baka, of yu no fende uit sanede a kaw e lon baka, dan yu o sidon a sani disi. Èn a kaw, yu o frede. Yu no wani go sribi, dan yu e frede. Èn daarom toch, brada sisa, te yu no man lusu yu boskopu, suku èn taki nanga sma. A no trobi efu na famiri of efu a no famiri. Ma suku a oplossing san e pasa nanga yu. Omdat sanede, brada sisa, te yu o poti ede don, yu no wani abi taki sani e kon na ini yu, ini yu dren san yu no man sabi san na sani san e pasa ini yu dren. Yu no man kisi wan houvast. Sonten sonten yu e si wan sneki, ma plotseling a sneki e kon èn a sneki e verander. Of plotseling wan sma e kon na yu tapu, te yu luku a sma, yu no man si a sma fesi. Den boskopu dati toch, brada sisa, te wan bigisma e kai yu, yu no man si a sma fesi. Dati wani taki a bigisma no de nanga bun sani na en tapu, a no de nanga bun prakseri. Want sanede yu e kon na mi, ma mi no man si yu fesi. Dati wani taki yu no e kon nanga bun prakseri na mi tapu. Dan mi no wani si yu. Èn daarom toch, brada sisa, san yu no wani si ini yu boskopu, yu mus taki nanga den bigisma. Taki nanga bigisma. Te yu si wan bigisma waka kon, yu si wan sneki, dan plotseling a kenki kon afu wan libisma. Yu mus sabi taki a konfo dati na wan bigisma fu yu. Sanede a kon leki wan sneki, a no wani meki yu frede, dan a kenki ensrefi ini wan libisma. Èn dape yu o sabi, te yu kon taki nanga a bigisma dati, dan yu o sabi san e pasa. Èn sonten sonten a bigisma e taki nanga yu direct taki mi pikin, no frede. Dan dape yu kan si dati sonten sonten a sori wan Yampanees krosi of a sori wan pangi, iniwan sani. Meki yu sabi taki, ei, na so wan konfo. Èn dan sonten sonten kande a bigisma dati en fesi kenki kon tu yu granmama, yu granpapa of san a kon kenki. Èn dape yu kan sabi taki, ei, oké, a tori disi na fu mi p'pa sei of a tori disi na fu mi m'ma sei. Ma no taki taki a sneki na yu granmama of yu granpapa, nei. Fu meki yu no frede, a e kon so. Èn daarom sonten sonten yu e si masra of yu si frow ini sribi. A no kon, a no de taki na yu frow of yu masra. No. Na wan bigi sama fu yu. A e kon taigi yu wan boskopu, want a sabi yu nanga yu masra de bun, of yu nanga yu frow de bunbun, dan a sabi taki san a o taigi yu, yu o bribi. Want san yu frow e taigi yu of yu masra e taigi yu, yu e bribi. A no altijd a de so, ma meeste geval a de so. Want yu e libi nanga sma, ma erg fu poti en na tapu. San mi wani taigi unu tapu, brada sisa, wi san, want a no ala sma e dren. Ma son sma kan de wan hol mun a no dren, kaba ma te a kisi wan boskopu, a lepi. Te a kisi wan boskopu, a lepi. Want son sma den kan de langa dan den no dren. Èn son sma na ala dei den dren. Wi sa, Sonten yu kan dren, ma no ala dren na wan dren. Daarom sonten yu dren, yu no mus go poti hekti yusrefi tumsi na en tapu. Yu musu luku. Ei, san na disi, san na dati. San na betekenis, wan betekenis de ini en, wan sani de ini en of dati zomaar. Wan bigin de, ma wan einde no de. Wan einde de, ma wan bigin no de. Yu ferstan? A so un mus luku un boskopu. Omdat san ede, son konfo kan kon. Omdat san ede den kon e tyari boskopu kon gi yu. Want sonten a tyari wan belangrijk boskopu gi yu, ma yu no du noti. Dan san o du, o kon taigi yu sani, o kon sori yu sani, o kon sori yu sani, èn o kon tu tussenin o sori wan pisi san a taigi yu baka na fesi. Èn daarom te un kisi boskopu, un puru den belangrijkste pisi. San yu man begrijp. San yu kan puru. San yu no man puru, libi a wan sei. Ma san yu kan puru, èn altijd yu poti ede na wan. Fu denki taki, ei, kon mi luku a boskopu, kon mi si efu mi srefi kan lusu a boskopu. Want dati na a belangrijkste, dati yu srefi leki libisma musu man puru san de ini a boskopu. Toch, brada sisa. A tra sani ini yu dren toch, brada sisa. Na pe konfo e bari na yu tapu. Taki yu e sribi, dan plotseling yu e bari. Èn yu e wiki, èn yu e bari. Sonten yu e bari èn yu e taki, ma yu no e man ferstan. Dati, te yu e bari èn yu e taki toch, brada sisa, yu e taki wan tongo. Wan konfo bari ede. Ma te konfo e bari ede ini yu ede, ini yu sribi toch. Sonten a kan de taki a konfo waka mopo fu e posuku kai yu. Dan a bari meki yu si en. Ma sonten a bari ini yu sribi fu meki yu opo, wan sani no de bun, wan sani no de bun nanga en, of sonten a wani wan watra, sonten a wani wan sani san kan de a taigi omeni leisi. Of sonten yu waka go na wan presi, a tyari yu go na wan presi go si wan sani, ma di yu doro dape, dan san ben de, èn dan a bari waka kon, kon sori. Want den konfo e tyari yu go na presi ini yu sribi. Den e tyari yu e tan buba, dan a rostu kon poti en so. E tyari yu go na waka. Ma sonten te e tyari yu go na waka, na sonten a kan wani tyari yu go na wan presi, kande sonten yu e go na wan presi. Yu e go na wan olo, èn a olo pe yu e go, kon poti en krin, yu e go na wan sma presi. Èn yu lobi go dape. Èn te yu dape tapu a presi, sani de, ma no bun sani. A libisma pe yu e go tu, e wroko anga sani san en go teki, ma e du ogri anga den sani. Yu ferstan? Èn den konfo of a yorka san a libisma abi pe yu e go, toch? Altijd sonten te yu go, kande sonten te yu go gewoon leki libilibi yu e go dape, yu e firi altijd wan fasi, ma toch yu e go. Dan san a konfo du now, a den bigisma fu yu. Den o tyari yu go dape ini yu boskopu, dan den o go sori yu sani. Dan te den sori, dan den o bari kon. Fu meki yu sabi taki te yu e go dape, un de dape, ma un no e bari, ma now un o bari kon meki yu si san e psa. Fu taigi yu dati, ei, yu no mus go dape. Wan sani e pasa dape, a no bun sani. A no bun sani e psa dape. Èn yu o kisi problema. Efu yu tan go, sani no psa. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan pisi, èn sonten te konfo e bari tapu ini sribi. Èn a konfo e taki wan tongo san yu no e ferstan. Ala ten, yu mus, te yu wiki, of te yu de, yu e begi dei of neti, yu mus piki den taki un leri mi den tongo, meki mi sabi san e pasa, san un e taki te un bari kon. Yu ferstan? Èn dati na wan sani san yu mus taki ala dei, wi alamala mus taki a sani taki un leri mi den tongo fu unu san un e taki. Taki te den waka kon sonten yu man ferstan san den e taki. Yu ferstan? A tra sani tu san sonten un e si ini un sribi taki un de na wan presi pe famiri de, èn ala den famiri weri weti. A heri famiri weri weti, yu de a mindri. Sonten a abi wan lo betekenis na fasi fa a libisma o tyari a boskopu kon, a fasi san a si ini a boskopu. Ma ini wan ten yu e si weti tu, brada sisa, yu kan prakseri yorka. Yu kan prakseri kiri fodu. Yu ferstan? Wan lo sani de yu kan prakseri, èn te yu sidon na mindri sei, dati wani taki san e pasa, yu na voorgrond. Yu na voorgrond. Yu kan drei tu taki si yu de na wan bigi tafra de, yu sidon fesi a tafra. Nanga soso nyan. Soso nyan. Dape yu mus man sabi taki, ei, mi mus gi wan tafra. Mi man poti wan prisiri nanga den bigisma ape. Mi mus nyan nanga dringi prisiri. Omdat, brada sisa, konfo ini ala ten don meki yu sabi san yu musu du gi yusrefi. Èn san yu taigi yusrefi san yu o du. Èn dan den o tyari a boskopu taki, luku mi brada, mi pikin, mi asi, luku du so, du so, du so. Èn dan tu, brada sisa, san mi o taigi un tu, un no meki spotu san e pasa te un go poti ede na kunsu fu unu. Omdat furu sani e pasa pe sonten sonten wi e libi en poti en na wan sei. No. Wi e prakseri a na gewoon, of ya, a no erg, ya disi. No, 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 no. Ala sani un mus sabi taki belangrijk. A no trobi o tyari de. A no trobi yu si ini yu boskopu wan dagu e waka na yu baka. Ma dagu a no fu yu. Èn sonten na wan weti dagu. Of sonten sonten ala presi pe yu e go ini yu sribi wan puspusi de. Ma puspusi no e du yu noti. Ala presi pe yu e waka de a puspusi de ape. Bam, bam, bam. Yu dansi dati èn lala lala yu e si a puspusi tu. Un alamala sabi, puspusi na bakru. Puspusi na bakru. Brada sisa, puspusi na bakru. Te yu si wan puspusi ini yu boskopu, yu kan sabi na wan bakru de ape. A so a e sori ensrefi son leisi. Èn so na en fasi. Sonten a kan de bun, sonten a no bun. Ma na fasi fa a e kon tyari ensrefi ini a boskopu gi yu. Yu ferstan? Na fasi fa a e waka ini yu boskopu. Dan yu kan sabi. Of a obiasma, of a sma san e taigi yu a boskopu, kan puru a boskopu taigi yu taki na sowan sani, sowan sani, na sowan konfo, na sowan bakru, na sowan bakru. Te yu e dren, dan yu si Hindustani, sonten a yorka, ma sonten na ingi. Moro furu na ingi. Yu ferstan? Iniwan ten yu e sribi, yu e dren, yu e si grati wiri, yu kan sabi a ingi. Sonten a ingi e kon lala, e kon sori ensrefi leki wan ingi tu. Ma sonten sonten konfo abi sonten den maniri fa den du sani, den konfo san e waka tapu unu, brada nanga sisa. Dan den maniri, sowan fu den e kon taki, oké, luku, mi na wan ingi, luku so, luku so mi e luku. Sonten sonten ini wan boskopu a kan de taki dri, fo, feifi sma de, of tu sma de. Wan na wan Hindustani, wan na wan Afrikan, wan na wan Sneisi. Ya, ala so fasi. Ma na san e pasa ini a boskopu, ini yu dren, dan yu e si, dan yu kan puru uit dati taki, oké, na so konfo, so konfo, so konfo. Daarom sonten sonten son sma lo taki, a dren na, a no ala dren na dren. Èn dren weri son leisi. Dren moeilijk. Ma san mi e taki dyaso toch, tide, na san yu e meki, san yu e si, san e pasa nanga yu lala lala. San yu e si srefi ini a boskopu. Want sonten sonten te konfo e tyari yu gwe. Toch, want konfo e tyari yu gwe, tyari a yorka gwe. Yu ferstan? Want a buba de, ma yorka nanga den konfo, a no alamala e gwe, den teki a yorka. Taki kon luku. Want yu tranga yesi. Un kon luku disi, kon luku dati. San yu musu du. Fa yu musu du en. Èn na dati na wan sani taki te yu drai kon baka, èn dan yu mus sabi san den sori yu. Yu mus kon sabi. Winsi a grontapu yu mus broko opo fu kon sabi, yu musu sabi. Want den konfo no tyari zomaar go na wan presi. Of den konfo no meki si pe yu e lon, pe sani e lon na yu baka, taki sani wani gi mankeri of den e tyari go meki sani fu yu. No. Yu na no wan keuze taki no, un no meki, un no, mi no wani feti. O no, mi no, un no meki sani lon na mi baka. No. Sanede den sori den sani, son leisi, omdat sanede yu tranga yesi. Yu tranga yesi. Of sonten a famiri fu yu tranga yesi, dan mu meki yu si, èn mu meki yu firi fa a ben de nanga mi. Èn sonten fa den kiri fodu, dan yu now, yu o prakseri dati yu wan e si a sneki, of yu wan e si a tide, no. Efu na mama sei, of na p'pa sei, meeste geval, 90% den e firi, den alamala e kisi a boskopu. Den e si a sneki, kande tyinkyin, den e si en. Èn daarom toch, brada sisa, na taki tussen famiri nanga famiri na wan belangrijk sani, ma a sani dati is een grote, grote minpunt. A sani dati no e pasa tapu wan basis pe a mus pasa. Altijd a de nanga dyugudyugu, dyugudyugu. Yu waka go na den tapu, ya yu e suku konfo. Yu e waka go, ya yu wani prei bigi, yu wani prei taki yu abi konfo. A soso sani san no mus kmopo uit libisma mofo. Ma te wan libisma de nanga takru ati, a no trobi efu na mama, p'pa, brada, omu, tante, granmama, granp'pa, neef, nicht, a no trobi. Altijd yu o abi den pisi sani disi san de ini famiri, san altijd wani tyari bruya kon. Fu niemand. Pe sani kan lusu taki John kan go sribi nanga rust, Robbie kan go sribi nanga rust, Ricardo kan go sribi nanga rust, moeder van de Veer kan go sribi nanga rust. Ma wi alamala wani kon èn wani taki, taki, taki. In plaats un sidon poti un ede na wan èn probeer taki, ei, kon meki a famiri disi kon tron wan bigi konfo. A tranga. A tranga. Èn a tranga na a tranga. Na sari. Èn daarom den e si taki son famiri, son libi, son brada nanga sisa, den wai go du den sani. Den wai go opo go du disi, dati, dati. Èn dan te trawan go du, dan yu e yere ya, den go du disi, dati, den no taigi. Ma san mi o taigi wan sani dati, den brada nanga sisa. Iniwan ten yu e go du wan sani gi yusrefi, piki a famiri taki, ei, mi o go a kondre of mi o du wan sani. Mi o go du wan sani gi mi. Disi a no famiri sani, gi wan sani fu mi. Efu wan famiri sani, efu wan famiri sani de, leki wan bakru, efu wan yorka of san, taki, ei, mi o go du, mi o go du mi, mi o go na, go waka nanga den yorka, a bakru fu mi, mi o go dansi nanga baka, mi o du iniwan sani. Efu na wan kiri fodu, piki a heri famiri taki, ei, mi o go du gi a kiri fodu, mi o go suku, èn mi o go du ala sani san ini mi makti fu du a tori fu a kiri fodu, bikasi un sabi fu en. Efu un wani kon, luku sowan yari, sowan ten un o waka go. Yu wani kon, yu de, yu mag waka kon. Yu ferstan? Efu wan bijdrage de, mi o taigi san yu wani du, san yu wani gi, a de na yu. Èn mi o taigi wan sani dya, brada sisa. Te yu go abra kiri fodu, of winsi te yu go abra wan kiri fodu of wan wisi ini wan famiri, dan efu wan teki a pisi fu taki en o teki a frantwortu na en tapu fu go teki yepi, a no en wan o feni a bun, a yepi. Na heri famiri. Wan libisma kan meki a heri famiri drai. Daarom wi e taki a sroto fu a famiri. A sroto fu a bere. Dati na Ricardo of na Bremi. Den tu dati abi a sroto. Want den tu dati abi a mogelijk, abi a fasi, abi den konfo, den si, den yere, den smeri, den sabi fa den mus waka fu du a pisi sani dati. Èn daarom, un leki brada sisa, un mus bondru, winsi a no famiri, ma un bondru srefi taki un kan meki wan kofu tu. Un kan meki wan kofu fu yepi unsrefi. Fu meki taki èn meki sani moro srafi gi trawan. Pe un kan gi wan anu, wi e gi wan anu. Pe un kan gi wan finga, wi e gi wan finga. Yu ferstan? Want kande yu sidon nanga wan sani, èn yu no man, dan yu bel, kon taki, bre, mi sidon nanga wan sani, dan bel Gili taki Gili yongu, mi sidon nanga wan sani so, so, so. Gili taki wakti. A bun. Du disi, du dati. Dan wi o luku san e psa. Ma Bremi anga Gili a no famiri. Ma Bremi kisi en taki, kon mi bel Gili yongu. Mi si pikin, mi bel Gili. Omdat Gili anga Bremi konfo kruderi kaba. Èn na Gili abi wan sabi san a kan yepi Bremi. Want dati na sani, bika un mus sabi tak' wi, leki fa mi taigi un tak' wi alamala na obiasama. Wi alamala. Omdat sanede mi e taki a sani, bika wi alamala, den konfo fu unu abi sabi. Den abi den fasi, den sabi na den eigi fasi. Disi man meki dresi, disi kan meki watra, disi kan piki wiri. Disi kan si, disi kan taki, disi kan smeri. Ma te wi e bondru makandra, dan wi e meki wan konfo, dan wi e yepi unsrefi. Dan wi e poti unsrefi tapu pasi. Yu ferstan? A so wi abi fu libi. A so. Bribi unsrefi, bribi Nana Tata, èn lobi unsrefi, brasa unsrefi. Dati mi wani gi un tide, anga ala lespeki nanga sakafasi. Mensen, dit was weer a programma Akonfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Vian, obiaman Gino Vian. Kantasi obia, titi nenen, mopo fu Para Komiti Kawna, heri Sranan. Dati na mi. Mi na wan pikin fu Nana Tata, mi na wan pikin fu mi konfo. Mi na mi asi, mi na den asi e waka nanga den. Èn mi na mi basi, mi eigi basi, den na den eigi basi. Èn unu na un eigi basi. Èn un asi fu un konfo. Anga yorka. Dati mi wani gi un tide. Kon mi bari den brada nanga sisa tapu Facebook anga YouTube. Odi dape, nanga lespeki nanga sakafasi. Odi, odi Diana Hiwat, odi, odi Letitia Goring, odi, odi. Orlando Steinbach dape na ini België, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Cecilia Bruinat, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. Tangi. Johnny John, odi, odi. Mustar, is het Rem, odi, odi. August Faberus, odi, odi. Ricardo Baumgart, odi, odi. En Mavis Bruinhart, odi, odi. Dankjewel. Sylvia Samuel, odi, odi. En Annie Willems, odi, odi. Conchita 70, odi, odi, vanuit Den Haag. Thelma, odi, odi. Ilse van Dam Rijssen, odi, odi. En Erik Markiet, odi, odi. Milan van der Velde, moeder dape in Zwolle met vader, odi, odi. Twee Zeedarm, odi, odi. Sanja Boomstam, odi, odi. Estelita Jongafat, odi, odi. Munde, munde, Giri dape na in Rotterdam, mensen, odi, odi. Met Welly. Angry Black, odi, odi. Sintja Garen, odi, odi. Oh, dankjewel. Milan van der Velde, odi, odi. Marsha Santos, pardon, mensen. Marsha Santos, odi, odi. En Steven en Marsha uit Para, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Steven Manga Abra taki. Mi denki a taki nanga yu tu, ya. Lespeki nanga sakafasi. Sranan. Uma, odi, odi. Hey, wat staat hier, Alonso? Stop that. Augie Kolen, odi, odi. Dankjewel, Florentine Bernstein, odi, odi. Rosa Rose. Rosa, Rosa, Rose, odi, odi. Miana Nana Ama. Nana Ama, odi, odi, sisa, fa fu yu? Lespeki nanga sakafasi. Star Rafael, odi, odi. Grantangi. Pasi Dada en Marjorie, odi, odi, Vierkinderenweg. Dape na ini Para. Lespeki. Milet Meinas, odi, odi. Angry Blacko, odi, odi. Bragino, de uitzending van vorige week vond ik geweldig, maar ik heb toch niet alles zo goed begrepen. Vooral wat wordt overgedragen via de lijn van moeder en vader. Kon luku, zo begrepen, vooral wat wordt overgedragen via de lijn van moeder en vader. Mi o hari a boskopu dati tra wiki, dan mi o taki a pisi dati even abra fu a overdragen fu moeder en vader, ya. Star Rafael, odi, odi. Odi, odi, brada, mi bari yu odi, vier kinderen. Star Rafael, dape na vier kinderen pasi, Dada en Marjorie. Mi dren taki mi feni wroko, ma mi no man feni wroko. Fo yari kaba mi e suku, ma mi no man feni, èn mi dren dan den lon gi mi. No, efu yu dren taki yu feni wroko, ma yu e suku wroko fo yari kaba. Yu e dren taki yu e feni wroko, ma yu no man feni wroko. Èn a fo yari kaba, ala. Sonten a kan, san den konfesi, luku no, a konfesi dati yu feni wroko, dati wani taki toch, sonten a kan de wan kori. Ma sonten a kan de tutu. Ma sonten a wroko san yu e suku kan de, a no a wroko dati yu mus du. Yu ferstan? Want dati sonten na sani yu e suku a wroko. Ma yusrefi, want luku toch, brada sisa. Sonten, toch, yu e prakseri na a wroko dati mi wani du. Ma ini yu, a gave san yu abi na wan heri tra sani baka. Yu ferstan? Èn sonten wan konfesi dati yu feni wroko. Toch? Dan san yu mus taki toch, san mi wani gi yu toch, brada sisa. Te yu e kon taki luku, luku langa mi e suku wroko, wi e sori taki wi e suku, mi e feni wroko. Ma na wan kori wi e kori mi. Of na wan sani san un wani sori mi, èn mi e begi un lespeki fasi. Un sori mi san kande un sori mi kaba ini a bifo. Ma un kan sori mi baka san e pasa. Yu ferstan? Want sonten a kan de tu, brada sisa, brada, taki yu e waka wan pasi, a fasi fa yu e waka go suku wroko, a no de na fa. A no de na fa. Èn te yu e mopo a oso, a fasi fa yu e mopo a oso, yu no e mopo a oso na bun fasi. No, no. Na sani dati yu mus go luku. Te yu e go suku wan wroko, yu abi wan fasi san yu mopo na oso. Yu mus waka wan fasi mopo a oso go. A neti na bifo, yu abi fu begi. A mamanten te yu opo, yu abi fu go a bakasei fu yu oso. Yu abi fu go taki nanga bigisma dape. Teki krabasi. Dan yu go taki. Dan yu go a waka. Dan yu o si san o psa. Yu ferstan? A dati mi wani gi. Lespeki grani saka fasi. FIFA, Hasselbank, odi, odi. Super chat, dankjewel. Grantangi. Diana Richard, odi, odi. Raoul Kone Verander, odi, odi. Ernie Williams, odi, odi. Mi dren fu tu man persoon e lon na mi baka. Toen mi lon go ini mi oso, toen zijn ze ook binnengekomen en begonnen ze mij te rammelen. Maar ik heb stil gehouden met ze en had een masker op. Oké. Tu man ben lon na yu baka, den kon te ini yu oso, dati wani taki yu meki den kon ini yu oso. Èn den man ben weri masker, den no wani meki yu sabi. Dan luku no, brada. Efu tu man e lon na yu baka, dan den lon kon te ini yu oso, toch? Èn den foi, bigi foi, toch? Dati wani taki, toch, yu mus luku a boskopu fu yu, toch? A wan moi tori dya. Dape yu e si, na yu meki den man kon ini yu oso. Dati wani taki, yu mus luku bun san yu e du nanga yu, nanga den sma san de na yu lontu. Yu ferstan? Nanga den sma san de na yu lontu, want luku no. Efu yu meki, want den man no man kon ini yu oso, ma den man kon ini yu oso. Yu si, toch? Dape toch, mi o taigi yu tru, a no konfo. No, no. Na den bigisma e sori yu wan sani, san sonten yu e du, toch? Ma yu no mus du en. Èn dan efu yu e du en go doro, yu o kisi fonfon. Fonfon o kon, sani o psa nanga yu. Want na den srefi sma san yu e fertrow, toch? A den srefi sma dati o broko yu ede. Sonten a kan de ini wan sani. A no abi de taki wisi, no. A kan de taki meki trobi nanga, den go ferteri sani abra yusrefi, dan yu e kon kisi trobi nanga sma, ala so sani. Yu ferstan? Want na dati den kon fu wani sori yu. Na sma san de na lontu yu e waka kon, want efu yu no ben sabi den, den no bo kon ini yu oso. Ma yu sabi den, dan den du san den mus du nanga yu. Yu ferstan? A dati yu mus luku san e psa. Luku san e psa lontu den sma san de lontu yu. Mati, famiri, luku. Dan yu o sabi san e psa, sanede yu dren a pisi dati, ya. Raoul Kone Verander, ik had gebeld, maar ik kreeg een Google berichten voor een, klopt dat? Nee. Mi nummer na op WhatsApp, mijn nummer op WhatsApp, kon mi type in, even snel. A de dape na loktu, dape na even, hè. Mensen, mijn nummer is, kom even, is plus. Un poti a plus altijd op WhatsApp. Dus, oké. 702. Come on. Ja, dit is dan mijn appnummer. Ja. Oh, ja. Na so. Ja. Kon luku pe mi de, Erik Marcus, a wan mati ben. Hit me. Kon luku, waar ben ik, waar ben ik? Louis, waar ben ik, waar ben ik, waar ben ik? Even mensen, mi luku pe mi de, hè. Wow. Ja, oké. En mi hoop i luku san mi taki, ja. Raoul Kone Fernando, odi, odi. Ik had gebeld, ja. Mi gi mi nummer net baka. Dennis, Dennis. Odi, Elbrach. Mi bari yu wan bigi odi, mi si tu leisi kaba fodu tapu tyari pe mi tan, ma dan mi go dren taki mi ben abi wan bigi bere na mi. Dan kon ini oso, dan dren bere biri taki a hori pasensi. Now, now, efu yu si a dagwe sneki tu leisi èn yu si san e pasa, dati wani taki, èn san yu taki a so, go dren taki mi ben abi wan bigi bere na mi, dan biri na mi, dan kon ini oso, dan dren biri taki a hori pasensi. Now, san yu mus du, hè? Yu mus kon sabi sortu sei a bigisma disi kmopo, efu na mama sei of papa sei. Èn ya, yu mus go taki nanga den famiri. Go, efu yu no sabi pe a kmopo, go aksi yu mama sei of yu papa sei taki luku, un sabi na tori abra wan fodu. Yu ferstan? Èn want a kon, a taigi taki a abi pasensi. Dati wani taki a pasensi gi unu, e gi unu pasensi. Ma now a kon taigi yu dati, èn kande yu a no a eerste wan, èn yu taki e si lalala tu. Now dan un mus du es'esi wroko luku san a bigisma disi wani taki un mus du gi en. Èn san eigenlijk pasa. Ya. Moboy Lover, odi, odi, meneer Gino. Wat betekent het als je droomt dat je met een auto bij een parkeerplaats van een plek laat en kom je naar buiten en je kan het niet vinden en je vraagt een vrouw en ze zegt wat dat is? Now, sonten, sonten toch, yu de na wan wagi, poti a wagi na wan presi, kari doro, si a wagi ferdwen ini wan, a wan frow kon taigi yu taki, ei, pe a wagi de. Now, sonten, sonten toch, brada. A wagi a tyari go dape, èn now yu wani kmopo dape, yu no man sabi fa yu mus kmopo dape. Even mensen, pardon. A kan de tu toch, brada. Yu de bezig na wan sani san yu e du. Èn a sani san yu wani du, a no wroko. No, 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 no wroko. Èn wan sma, wan umasma kande, of wan manengre kande, wan umasma bari taki, ei, a sani san yu e du, a no wroko. Dati wani taki, toch, brada, yu mus go luku nanga san yu de bezig. San yu wani du, a no go pasa. A no go pasa. Yu kan libi san yu o du, poti en na wan sei. A kan de ini wan sani, a kan de wan frow, yu e suku wan uma, of wan sani san yu de bezig, a no de. A kan de wan wroko san yu e du, of wan saki yu wani opo, of san yu de bezig nownow de. Yu e feti fu du, a no go. Èn a boskopu disi, efu disi na eerste leisi, yu o kisi en tu taki yu no man feni a wagi, yu o kisi en wan heri tra sortu fasi baka. Wan heri tra sortu fasi yu o kisi en baka, ma yu o tan kisi a boskopu dati. Ya? Dan yu mus sabi san precies san yu e du. Albert Pinas, odi, odi, Albert Pinas, brada Gino, a bun, mi sa luku dati. Eric Markit, odi, odi, wan mati boro dri banti fu wan mati nyun tron. Mi taki stop. Mi aksi Abrastei na Abrastei. Motor repair te abi pech. Maxi, Maxi fu plak den banti. Èn a man taki plak den banti ini a wroko pe mi plak den. Baka dati mi wiki èn mi faya. Oké, mi no man ferstan a sani disi even, hè. Wan mati boro dri banti fu wan mati. Mi druk. Mi taki stop. Mi aksi Abrastei na Abrastei. Motor repair te abi pech. Maxi fu plak den banti. Èn a man taki plak den banti ini a wroko pe mi plak den. Baka dati mi wiki èn mi faya. Yu e dren taki wan sma boro dri banti fu yu. Èn yu go, èn mi man begrijp dan wan presi Abrastei go, yu go plak den banti baka. Èn Maxi fu plak. Èn koloku ya even mi plak den banti baka, baka dati mi wiki. Èn mi no man ferstan a boskopu so, a boskopu so bun. Kon mi luku even, efu mi man luku baka. Wan mati boro dri banti, dri banti. Yu dren taki wan mati boro, Erik, san a sani, yu dren taki wan mati boro wan tra mati banti. Aksi Abrastei of den boro yu banti. Wan sma, wan mati fu yu boro dri banti fu yu, brada. Mi no man begrijp a sani bun san yu e taki, hè. Yu kan seni wan voice kon gi mi tapu mi WhatsApp nummer of tapu Facebook MSS. Dan mi o piki. Seni wan voice dan mi man ferstan moro, want a taki san yu e taki, a skrifi san yu e taki, mi no man ferstan skrifi. Sorry fu dati, ya. A bun. Ma na wan bun, na wan boskopu san abi wan pikin, san mi kan piki luku ini en, abi wan pikin sani ini en, maar mi no de so duidelijk, a no de so duidelijk gi mi, ya. Mensen, ik krijg helemaal boodschappen, maar mi o piki den boodschappen later of tamara san wi e skrifi gi mi tapu WhatsApp nummer. Sorry, Frati. Loze Koning verander. Odi, odi, brada. Ik droomde dat ik met een man in een auto zat met mijn kleinzoon. Die man gaf mijn kleinzoon klein geld. Ik nam het in ontvangst en zei tegen mijn kleinzoon om te bedanken. Die man sprak Frans. A no trobi. Dan mi taki. Ik bedank je kleinzoon. Oh, dat bedank je nou, dat ik met een man in een auto zat met mijn kleinzoon. Ik bedank je kleinzoon. En a man de. En a man gi a kleinzoon fu yu wan tangi. En yu taigi a man fu taigi a man, yu taigi a kleinzoon fu yu taki, taigi a man tangi fu dati. Voilà. Fu even. Yu e, sma ya, oye. Ma mi no sabi suma e rei a wagi. In elk geval. Dati na wan belangrijk sani tu, toch. Suma e rei a wagi tu. Efu a yu e rei a wagi of a man e rei a wagi. Yu ferstan? Want efu a man e rei a wagi, dan yu sidon sei a man, of yu de bakasei, a poti wan sortu wan tra sani ini en. Yu ferstan? Want dape a man e gi a pikin fu yu, yu granpikin, wan tangi. Fa owru a pikin de tu. Efu san mi sabi tu. Want dape mi kan taki efu a wan bakru dape. Èn a man, toch, a man, toch, a kan de taki na wan konfo. Dan a man e gi a pikin wan tangi, want sonten, sonten a pikin, un no kari en pikin, un kari en wan bakru kande. A konfo, want a wan konfo du wan sani, èn di a du wan sani, a man langa wan tangi gi en. Dati wani taki, yu mus luku a sani so tu taki, a kleinzoon fu yu anga a man dape, na yu sani dape. Dati wani taki, wan sani psa, san yu kleinzoon, san a bigisma dati du, èn yu now no gi a tangi. Dati wani taki, a man e sori taki en e gi en, ma yu no du. Dati wani taki, yu mus gi wan tangi. Di a kiman a tangi fa wan baka tapu, yu mus gi en wan tangi. Dan a boskopu. Lespeki grani. Eric Markin, a wan mati ben hits mi op fu yepi boro den banti. O, wan mati hits yu fu boro wan tra mati banti. Oké. A no mi kan koti, no mi kan taigi a sani disi even. Mi wani taigi yu toch, brada Eric. Yu abi fu luku bun, toch, san e psa lontu yu, anga suma yu e waka, want yu abi negativiteit lontu yu. Yu ferstan? A kan de umasma, a kan de manengre. Toch? Èn sonten kan de, èn sonten sma kan kon leigi yu, taigi sani, èn yu e teki bribi esi. Yu ferstan? Èn daarom yu abi fu luku san yu e du. Èn san libisma e taigi yu. Want libisma kan kon e taigi lei sani abra trawan, èn abra yusrefi tu. Of den libisma kan go taigi lei abra yusrefi tu. Daarom san yu mus luku tu, luku den sma san de lontu yu. A kan de famiri, a kan de mati. Want yu e si mati, ma sonten a kan de famiri tu. A kan de famiri tu. Daarom yu mus luku ala sei, tu sei, yu no mus luku wan sei, yu no mus luku ala sei. Mati, famiri. Want den konfo e sori taki luku san sma kan meki yu du. Want sonten sama kan kon leigi yu èn yu e bribi a lei. Dan yu go meki trobi anga sma, èn want a sani san mi e taigi yu, na san pasa nanga yu. Yu ferstan? Èn daarom den kon sori a boskopu dati. Yu ferstan? Odi, odi. Kiano, odi, odi. Gino, wat kan het betekenen als honden achter rennen om je te bijten in je droom? Nou, leki fa mi ben taki a boskopu, leki abra a sani san un ben taki, mi ben taki net, abra te dagu e lon na yu baka, èn den wani beti yu. Sonten, a fasi fa yu e taki dya, taki dagu e suku beti yu. Dati wani taki toch. Yu abi libisma san de lontu yu. San e kon moi moi, ma den no lobi yu, èn den suku fu du yu ogri. Ogri ini a sen kan de takitaki. Èn taigi sma san abra yu san no de tru. San wani meki trobi. Sonten den kan poti yu ini sani dati yu kan go ini trobi anga sma, kisi trobi anga libisma. Yu ferstan? Èn daarom san yu musu du tu, luku san e psa lontu yu. Na san mi e taigi furu fu unu. Luku san e psa lontu yu ini a dagelijks. Want den dagu wani beti yu. Yu ferstan? Ma san yu musu du, yu mus tnapu. Efu den dagu wani beti yu, yu mus feti den dagu, yu mus fon den dagu. Yu ferstan? Dan ini a kring, toch, yu mus luku bun anga libisma, èn luku san libisma wani meki sonten. A kan de lawlaw trobi. A kan de yu vriendin, yu suma, yu mati, yu m'ma, yu p'pa, brada, suma de. Lawlaw trobi kan kon. Yu ferstan? Ma yu mus koni. Yu mus koni, yu musu ban hori yusrefi, winsi san yu e si e waka kon tapu yu, want sonten sma e loki sani kon fu meki dati yu kon atibron. Yu ferstan? Dan yu no musu go ini a atibron, yu mus kon denki taki, ei, wakti, mi kisi wan boskopu taki sma o suku meki mi kisi atibron of wani meki trobi nanga mi. Èn dan misrefi mus hori misrefi. Dati na a pisi tori san yu abi fu luku. Èn a sani san yu si o pasa. Èn kande sonten yu kan si pisi san e pasa kaba. Ma na san o pasa, of san pasa, tyinso, tyinso, èn ma e kon bigi, bigi, want efu den e beti, dati betekent yu o lasi a feti. A feti mi e bedoel, a trobi o de na ini yu anu. Dati yu no man puru yusrefi moro uit a trobi, o de wan kontro, de wan kontro, wan bigi trobi. Ma yusrefi, yu mus hari yusrefi puru. Dati a no psa. Dati den dagu no beti yu. Ini a echt, yu mus hari trobi, yu mus hari yusrefi puru uit. Te yu si san no pasa, yu hari yusrefi kon puru. Ya? Katja Veer, odi, odi, bigi brada, Gino, anga Titi, respeki grani. Grantangi tu anga respeki anga sakafasi. Leoba Kwami, odi, odi. Edward Koning Veranderd. Brada Dalfour, odi, odi. Edward Koning Verander, odi odi, Davo Rinaldo, odi odi, Manifino, nanga lespeki, nanga lespeki tu waka. Edward Koning Verander vanuit Groningen, Nederland. Telsita Spier, odi odi, Angry Black, dromen over een poes is bakru, over wat kan je nog meer dromen dat een bakru is? Nou, bakru kan kon ini ala fasi yere. Kon, leki konfo tu, bakru na konfo. Konfo kan tyentyi ensrefi ala sani. Maar a bakru abi en uniek sani sonten sonten. Yu sabi toch, a kan kon, yu kan si en ini wan fasi. Te a de sonten sonten fu du. Te libisma sori en, a e sori en son leisi, a e seni en kon fu du yu ogri. Dan furu leisi yu o si en ini wan puspusi. Furu leisi. Na so te a e kon du, te a de fu, un taki 90 procent, 90 procent, a e kon, te a de tapu a ogri pasi, te a libisma meki en, dan na so a o sori ensrefi, wan puspusi. Ma ini a gewoon, toch, a bakru, a e sori ensrefi meestal wan pikin boi, wan pikin meisje. Meestal wan beibi tu. Dati na den wan san de na ini yu, fa wi e kari en, leki fa a verleden week mi e taki, na famiri konfo. Dati na san a famiri kon teki. Dan a e sori ensrefi na en asi, leki wan beibi, wan pikin meisje, wan pikin boi. Ya, a bun. Ramona Maisini, odi odi. Mensen, brada sisa, dit weer was het programma Akomfo na wi sani. Mi e taki un alamala grantangi nanga ala lespeki fasi fu kon arki a programma Akomfo na wi sani. Ik ben niemand anders dan Gino Viant, obiaman Gino Viant, Kantasi obia, mopo fu Para Kometi Kawna, mensen. Mi e gi un alamala lespeki nanga saka fasi. Èn un teki a dei, un teki a neti pe un de. Èn efu na wan sigara wi e smoko, of wan sigara wi o go smoko, efu na wan kasiri wi o go dringi, of wan jenever shot wi o go teki, of wan anisette, of wan ginger ale, of wan cognac, of pikin malasi watra, of pikin watra, of san wi o go dringi, of san wi o go nyan, ala sani na bun sani. Èn lespeki na mama fu yu obia. Mi wani bari wan bigi neti ini a dei disi, vanaf zondag 5 oktober 20.